Y es que vamos a pasar 24 horas sin hablar. Pero para ponerle más sazón a la cosa, vamos a ponerle una penitencia al primero que hable. Porque el primero que hable va a tener que lavar la montaña de platos. What? ¿Están los que están allá? No, los que están allá no, los que van a estar allá. Porque vamos a tener que ensuciar muchísimos platos y para eso tenemos que comprar comida. Es que aquí todos los días se ensucia demasiados platos. Aquí viven como 15 personas. Pero aparte van a tener que lavar más. Ok, le voy a llevar esto a los editores y aquí van a ver como 1 millón de platos sucios. El que pierda el vaso tiene mucho. Hola, hola aventureros, espero estén listos porque hoy se viene una nueva aventura. Los sueños que tengas se van a cumplir. Solo tienes que confiar, no dudes en ti. Olvida tus problemas y empieza a reír. Aquí la diversión está un solo clic. Canta conmigo, no tengas miedo. Muéstrame tu grito como un guerrero. Solo sé tú mismo, muy aventurero. En YOLO Aventuras, na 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 na. YOLO Aventuras. Aunque tengo pensado no hablar hoy. ¿Saben por qué? Porque vi 2 películas geniales en donde ninguna persona hablaba, o sea, todo estaba en silencio. Esas películas eran Don't Brave y A Quiet Place. En una no podían hablar porque... y en la otra no podían hablar porque... y eso me dio una idea súper mega genial. Y es que se me ocurrió un reto de 24 horas que no muchos youtubers han hecho. Estúpidos camiones que pasan por afuera. La falta de respeto abunda por aquí. Bueno, continúo. Y es que vamos a pasar 24 horas sin hablar. Pero para ponerle más sazón a la cosa, vamos a ponerle una penitencia al primero que hable. Para eso se me ocurrió que el primero que hable o diga una palabra o haga un sonido por el estilo, va a tener que lavar los platos. Sí, señores, a nadie le gusta lavar los platos. Niéguemelo. Entonces le voy a mandar una nota de voz a los muchachos para que se preparen y estén listos para grabar. Vamos a buscar aquí, pupi papi, pupi papi, pupi pa. Hola Yolo, ¿cómo estás? Mira, dile a Nando que se vista para venir a grabar aquí a YOLO Aventuras. ¡Rápido! Señora gorda, despiértese que tenemos que grabar YOLO Aventuras. ¡Véngase! Pupi papi, pupi papi, pupi papi, pupi. Listo, ya envié las notas. Ahora, bueno, vamos a la sala a esperar a los aventureros. Reunir a los aventureros para que hagan este reto no va a ser fácil porque a nadie le gusta lavar los platos. Entonces no sé si esto vaya a durar más de 24 horas porque... ellos son muy competitivos. Chicos, los reuní aquí en la sala de YOLO Aventura, como siempre. Porque vamos a hacer un reto interesante. Y es que vamos a pasar 24 horas sin hablar. Este era el reto que yo necesitaba, a ver si descanso la voz por fin. ¡Cállese, señora! 24 horas sin hablar, te volviste loco. Tenemos que comunicarnos en esta vida. Bueno, panda, si vamos a pasar 24 horas sin hablar, voy a decir mi chiste una vez. No, ya que voy a empezar con el reto, ya yo no voy a hablar más y tú también para que no cuentes el chiste. No, yo sí lo voy a decir una vez. Oh shit, here we go again. ¿Saben por qué no fui a comer tacos con mi amigo el chino? ¿Tienes un amigo chino? Sí, Ah, ¿por qué? porque está cochino. Yo aproveché la oportunidad porque saben lo difícil que es hacer un chiste sin hablarlo. Es imposible, güey. Si la mitad del chiste está en la forma en cómo lo cuentas. Ya, Yolo, ya terminó. ¿Entiendes? Terminó el chiste. Cochino. Suena como que está cochino. Cállate, no me cuentes nada. Ey, pero ¿saben qué? Sí, Si hacemos ese reto de 24 horas sin hablar, seguramente Mariana va a perder porque se la pasa hablando todo el día. sí, como siempre. ¿A quién le está hablando la gorda? Dudo mucho que Mariana logre pasar 24 horas sin hablar, porque ese es uno de sus mayores talentos, ¿eh? Habla más que una lorita. Que tiene hambre, dijo. Sí, yo también tengo hambre. Pero, ¿qué vamos a hacer? O sea, si vamos a hacer un reto tan extremo así, tiene que haber un premio. Dime el dinerico. Tranquilo que ya yo pensé en eso y no va a haber un premio sino una penitencia porque el primero que hable va a tener que lavar la montaña de platos. What? ¿Estás loco que están allá? No, los que están allá no, los que van a estar allá. Porque vamos a tener que ensuciar muchísimos platos y para eso tenemos que comprar comida. Es que aquí todos los días se ensucia demasiados platos. Aquí viven como 15 personas. Pero aparte van a tener que lavar más. No crea que va a ser así tan fácil. Bueno, está bien, acepto el reto, me parece bien, pero tengo hambre, me gustaría que alguien fuera a comprar comidita. Si no hablas no te vamos a entender. ¿Qué? Yo lo creo que tiene mal aliento. Dice que le pongas la lengua allí. Ah, ya la Mariana no ha empezado todavía. ¿Qué es lo que quieres de comer? ¿Hamburguesa? ¿Sí? Ah, yo quiero pizza. Bueno, yo quiero comer algo que ensucie mucho. Yo pediría una lasaña, güey, porque esa melga sí que ensucia todo, para que lo limpie Mariana. Bueno, yo voy a ir al supermercado a comprar algunas cosas. Vamos. ¡Tráigame mi pizza! Sí.
20 minutos después. Bueno, voy a agarrar un helado de chocolate y vainilla porque el de chocolate ensucia mucho. Entonces... Ya yo no voy a dar más. Mariana, pero también agarra de Oreo, el de Oreo es Pero está rico. muy chiquito. Bueno, busco uno más grande. Yo por el contrario voy a agarrar algunas cosas y le voy a echar, no lo sé, un sirope o algo así que ensucie bastante, así que voy a buscar. Algunos centímetros más tarde. Chicos, no encuentro el sirope, pero encontré... Bebida chocolatada. Y eso es chocolate. Eso ensucia demasiado un vaso, entonces voy a llevar esto para hacerle a los aventureros. Voy a llevar también algunas palomitas de maíz para echarle el sirope que ya lo encontré. Un Doritos y unas papas. Mariana, ya listo. Vámonos. Mira, Yolo. Mira, güey, tengo hambre. ¡Yolo! ¿Qué pasa? Que tengo hambre, ¿qué estás haciendo ahí? Estoy viendo a Fernan, volvió. Bueno, pero ¿tú crees que él te va a hacer la pizza o qué? Panda me escribió y me dijo que no va a comprar nada de nosotros, que él salió a comprar lo suyo. ¿Qué hacemos ahora? Yo no sé cocinar, güey. Y tienes razón, ¿no? ¿Qué dices? Yo creo que podemos pedirla a domicilio, por encargo. Voy a pedir la pizza. ¿Y qué es lo que querías tú? La lasaña, una así, Rico. Pidiendo una pizza con pepperonis y la lasaña bien calientita, Listo, ya la pedí. ¿A qué hora llega? No sé, eso es rápido, papi. Bueno, vamos a ver el video. Una hora después. Uy, qué bueno que ya llegaron, Aquí tengo mi pizza que me llegó por encargo porque ustedes no me quisieron comprar nada, Ah, bueno, ¿qué? No íbamos a ir en las patinetas con una pizza así. Íbamos a chocar. ¿Y tú, Nando? Sí, ya calentó, balón. Aguántame aquí, Yolo. Toma. ¿Qué? Aguántame aquí. ¿Haces la lasaña? ¿O el pasticho, como le decimos en Venezuela? ¿Lo quito con un cuchillo o un tenedor? Como tú quieras. Lo importante es que ensucien la mayor cantidad de platos y cubiertos posibles. Mariana, yo creo que Yo los está quemando. ¡Ah, con razón! Bueno, tú eres tonto, ¿por qué no dices nada? Ah, con helado, mira, inteligente, ¿no? ¡Estúpido, calamardo! Bueno, ya, yo quiero de esa pizza, quiero helado, quiero de todo. ¡Quiero de todo! Sí, le voy a servir pizza a los editores también, Mariana, échame helado aquí. Yo voy a echarle esto por aquí. ¿Quién quiere de... Bebida chocolatada. Dale, ensucia los platos, güey. Ey, Panda, ¿estás seguro que Mariana no habló en la calle? Sí, Mariana sí habló. ¿Sí? Sí. Bueno, es que no hemos comenzado el reto, aún no se ¡Ay, verdad! ¡Se me olvidó! Ella estaba practicando. Ah, estaba practicando. Yo sabía que Mariana va a ser la primera en perder. Porque le voy a llevar esto a los editores y aquí van a ver como 1.000.000 de platos sucios y que pierda el vaso, tiene mucho. Mira, el heladito ahí, pues. Mánchame con chocolate. Mira. ¿No han probado papas y Doritos con sirope de chocolate? ¡Echa aquí! ¡Guácala! ¡Ay, se cayó el... Mira eso, para ensuciar esto. Mira eso, ya vi. ¿Sabes lo Mira difícil eso. que es lavar el chocolate? Pero qué combinación tan rara la de Panda de comer frituras con chocolate. Ay, no, esto es un desastre. Yo creo que, mejor dicho, el montón de plato que va a quedar es una locura. Lo compré justamente para eso. ¡Ya, aquí no! Aquí. Echa aquí, güey. ¿Dónde? Ahí. Uy, parece caca, güey. Ya vi, toma un pedazo de pizza para ti, Vamos, comamos rápido. Bueno, ensucien todos los platos Toma. que puedan. Voy a hacer el... Bebida chocolatada. Ay, pobrecito el que vaya a hablar de primero porque va a tener que lavar esta licuadora. Ay, y este montón de platos, mira esto ha sido un desastre completo. Asco, güey. Miren eso. What the fuck, y también van a tener que lavar la licuadora. Ay, pero destapé. Pero ese no es, ese es de vainilla, Panda. Estás bien, pendejo. No, bueno, no importa, dale el de vainilla, ya ese está listo ya. Bueno, está bien. Es igual ensucia. ¿Pay chocolate? ¿Qué? Pero con eso podemos hacer helado. La cosa más difícil de limpiar es la licuadora porque tiene como unos cuchillos adentro. Que te gusta el refregado. Le ponemos allá el helado. El mantecado. ¡Que matemos allá, Pablo! ¿Quién quiere? Yo quiero. Venga, que Yo les- quiero. Pongan los vasos. Yo quiero. Celebro con helado, celebro con helado. ¡Ya, Nando! ¡Ey, van ese desastre en el piso! Uy, también van a tener que lavar los vasos porque yo no voy a perder, ¿Lo juras? Ay, no mames, qué asco, Yo creo que ya es hora de comenzar con el reto. Desde ahora somos 24 horas siendo mudos. Pero hay una regla en el juego, y es que nadie se puede quedar solo porque no sabremos si habla o no, entonces tenemos que estar juntos siempre.
Aparte de la regla de que no podemos estar solos, también vamos a poder hablar aquí en los confesionarios, porque si no, imagínense, fuera todo el video mudo. What the fuck? Alan, eres tan pendejo que no te puedo insultar. Mariana nos trajo estas pizarras con los marcadores para comunicarnos, porque si no, ni merga, no nos íbamos a entender durante todo el día. Me aburro. ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? Oye, tranquilo, viejo. Ok, chicos, me vine acá al baño porque este reto pensé que iba a ser más divertido. O sea, solamente están escribiendo y ya. O sea, nadie quiere hablar. Yo necesito que pierdan porque yo no quiero lavar ese pocotón de platos. Y pensé que, no sé, iba a ser distinto. Pero bueno, ya el reto está hecho. Entonces lo que voy a hacer es que voy a hacer un poquito de trampa. Pero ellos nunca se van a enterar de que yo estoy hablando porque estoy aquí encerrado en el baño. Y ellos piensan que estoy haciendo caquita. Creo que está haciendo pupi. Lo que voy a hacer es hacerlos gritar o que hagan algún sonido para que pierdan y ellos laven los platos. Entonces lo que voy a empezar a hacer es que voy a saltar a la cama y pues voy a hacer el pacto de la maldad. Voy a eso. ¡Llegó el lechero! Eso tuvo que doler. Bueno, pero ¿qué le pasa al cabezón de panda, Saltando en mi cama la va a destrozar toda, Que se controle un poco. Ok, vamos. Nando, ¿probaste el audio?
Tú presentas hoy, Yolo. ¿Qué? ¿Nadie habla o qué? Es un reto. Ah, bueno, los mudos. Bienvenidos a un nuevo directo de los mudos. ¡Cállate, niño! Panda se volvió loco, ¿qué pasó ahí, güey? ¿Cómo le vas a quitar el teléfono a Yolo después de 24 horas sin tecnología? ¿Acaso no sabe que él está obsesionado con el teléfono? ¡No! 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 ¡Mi teléfono! ¡Perdió! ¡Perdió! Miren, acaba de hablar. Perdió, dijo que no. No, me acabo de dar cuenta que el que perdió fue otro. Iba a agarrar la cámara para grabarlo a ustedes a ver si te lanzaba el teléfono por si acaso. Y estoy hablando porque vi que ya perdió a alguien. Y es que Panda se grabó hablando en el baño. O sea que tú perdiste. ¡Ay, mi pendejo! Qué tonto Panda de grabar y de paso dejar la evidencia así como para que yo venga por obra y gracia de Dios, mi amor, y vea su grabación. Menos mal que me di cuenta. No puede ser, me descubrieron y todo por dejarla bloquean allí al frente de todos. Yo tenía que esconderla y que no viera Mariana eso. ¿Tú perdiste el reto, Panda? No, yo solamente estaba susurrando, yo no dije nada. ¡Cállate, tramposo! ¡Dame mi teléfono! Tienes que grabar todos los platos ahora. ¡Qué tramposo es! ¡Puedes hablar, tonto! Ay. Mano, tú estás pendejo, ¿ok, hijo? Entonces, bueno, Panda tiene que cumplir el reto de lavar los platos. Ay, Esperancito. Está bien, lo acepto. Ya ¡Vaya no- tramposo! Bueno, chao. Fuera de aquí. Y que quede muy bien lavado, ¿eh? Y pasa también el trapo en toda la cocina. Y me lavas el cuarto también. Más tarde. Estaba rico el almuerzo, güey. ¿Qué? Gracias. ¿Por qué pones ese plato ahí? Tú no estás en el reto. ¡Ay, Panda! Vas a romper el último vaso que quede en esta casa. Ni siquiera me queda el guante. Fuera de aquí. Parece las manitos pequeñas. Fuera de aquí. ¡Mis gérmenes! Y tú deja de grabar. ¡Ay, mi pendejo! Canta conmigo, no tengas miedo. Muéstrame tu grito como un guerrero. Solo sé tú mismo, muy aventurero. En Yolo Aventuras tú lo encontrarás. Canta conmigo, no tengas miedo. Muéstrale quién eres al mundo entero. Únete a nosotros, sé aventurero. En Yolo Aventuras.